Filan tiştî, aha ne ku rizqê min pête birîn, aha ne ku filan musîbete bi serê min de pêt. Xwedê Teala Xwedê Teala yê çi we'dî dide me? Ye'idukum mexfiretun min ve fadlan wallahu wasi'un alim ve şeytan ye'idukumul faqr vel fehşa. Şeytan berê me dide feqîriyê û guneh û me'siyeta û Xwedê Teala berê me dide hindê ku gunehêt me bixefirîn û rizqê xwe li me berfireh ketin, em kîşkî dê ji herduka hilbijêrîn. Kîşkê dê bi xwe ji herduka hilbijêrîn, geleka fere însan baş hizra xwe biketin, wextê min vê tesqenciyekê an başiyekê bikem ez dê kîşkê hilbijêrim. Ji ber hindê gelî xişk û bira, yanî teqrîben ez şêm bêjim du tiştê di gelekê difer, nîke me yê teyn em herduk pêk ve bikeyn, em hemî wek cariye bikeyn. Êkî ji wan, Ew mizgeft ewa tu wî erdî de em çê bikeyn ya duwê ev teqrîben evêt el mizgefta evê biburin el medresa şûl ken nêzîkî nêzîkî 150 200 kes kurd li wêrê şûl ken. Yani hem ihtimale ley uf ken. Duşembê edbêm 22 yê heyvê saet 5 ictimaeka hey. Heke em hemî bişên harîkariya wan bikeyn ew bi xwe harîkariya xwe biken bi aîle ve û em jî li gel biçîn Biçîne ew cihê îctîmaa wan, înwanê ji derve înşallah em şên paşkê bideyne xelkî. Saet 5 de îctîmaê li wêrê ken, em hemî biçîne wêrê û gazî keyn û bêjne hîndê rizqê van mirova birin û daxwaza hindê bikin ku ew qerar bi rê ve neçîtin da rizqê wan aîla xireka muhafaza ser bikeyn û biparêzîn û bişên berdewam bin ser şûlê xwe. Çiku elesas dê qerar it wê rojê hête danandin. Ez bên fer em hemî harîkariya ê ku dû bikeyn ser tiştêt wisa û tiştêt xêrê û tiştêt qenciyê. Ya duwê gelî xişk û bira ew mizgeft gelek mesref pê ve çît, gelek pare lê çin. Yanî te yanî bes septik tank haşayî mala Xwedê Teala mirovêt hazir ew qestala pîsatiyê bes ew dê 10,000 lê çin. Xwedane kehrebê 10,000 Ewê dî eve erzantirîn ofer. Framing û ewê dî 7,000 ê lê çûn ji bilî mewad da û ewê dî. Yanî em ê hisêb keyn nêzîkî 60,000 a dê lê çin. Eger em hemî harîkariyê nekeyn ev meşrûet wisa bi rê ve naçin. Çiko ev meşrûe nebû min û te ye. Ev meşrûe înşallah heta roja qiyametê. Hindî beşeriyet û bisilman li vêrê hebin dê mifay jê ben û ecrê me hemiyayê tê de hey. Ji ber hindê gelê xişk û bira em we'dê Xwedê Teala bînne bîra xwe ku fezl û ecr û thewab û rizq berfirehbûn û bîra xwe û we'dê şeytanî bînîn ew ê me tirsînîtin û berê me dete feqîriyê û berê me dete guneh û me'siyeta ê fere gelek gelê xişk û bira em hemî harîkarê dê ku erê kê çi pê çê bibîtin dîf şiyanê xwe dîf taqetê xwe û Xwedê Teala dibêjîtin ma neqesa malu ebdîn min sedeqe. Û du melaîket Xwedê Teala yê danandîn wekî Pêxember eleyhisselatu wesselam dibêjîtin, Ma min yewmin yusbihu fîhil îbad illa we melekani yenzilan yequlu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan xelefen ve yequlu thani Allahumma a'ti mumsikan telefen. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî du melaîket Xwedê Teala hemî roja êkî ji wan bêjît ya Rebî her kesekê nefeqê biketin û xêra biketin û sedeqa bidet tu rizqê wî berfireh key. Û bil muqabil melaîketê dî jî dibêjîtin ya Rebî her kesekê destê xwe digirîtin tu malê wî bitelêfînî. Îcar tu duaya melaîketa ye jî ne ya însana ye. Ji ber îbnê gelê xişk û bira geleka fere wekî Pêxember aleyhi salatu wesselam bêjte me Es-sedeqe tudfi'u ghadaba Rabb. Sedeqe Xezeba Xwedê Teala dê dê întexarê û rehma Xwedê Teala dê bo me înîtin. Ji ber hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem İmam Ehmed riwayeta vê hedîsê diketin, dibêjit İnnallaha le yurbi li ahadekum et-temretu vel-luqme kema yurbi ahadekum filwehu ew fasile hatta tekune misle Uhud. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin Sedeqatu dey ka bila pariyekê bila pariyekê nanî bîtin bila qesbek yani çendêk biçîk bît çendê mezin bît Heq pêndêvenîne el mefrûz ne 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 mewzû ew e ka tu çendê dey mewzû ew e ka te çend pê çêd bît wextê tu xêrê dikey bêjît ew xêr û ew sedeqe dê we lê hê çawa êkî hespek hebîtin an pezek hebîtin an her tiştekê hebîtin û wî tiştî bi xudan ket heta mezin bîtin ka dê çend bi qedr û qîmet kevîtin ew tişt dê çend ewê dî bît mezin bîtin. Xwedê Teala wesfa xêrêt mirovî mezin ket ew pariyê nanî an ew qespe ewa te daye mirovekî ew dolarê te daye et rêkeka xêrê de dê wekî çiyayekê Uhudê lê hêt et roja qiyametê de. Ji ber hindê Ebdullahê kurê Mubarekî digotê, Tesedequ welew bi temre fe innehu tesuddu minel ca'i we tutfi'ul xeti'e kema yutfi'ul ma'en nar. Ji ber hindê daîmen Îmam Ehmedî digot, Ya me'şeret tuccar inne hazel bey' yehzuruhu el-lagwu wel-hilfu feşewwibuhu bis-sedeqe. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellemê dibêjîtin, Îmam Ehmed riwayeta vê hedîsê dike dibêjîtin, Gelî tacira, hîn gelek cara De hin bînî tu yê ticareta xwe tiyay te sîndek xwar, te hindek tişt gotin. Yani ihtimala tu ewî tiştî ji heqê wî zîretir ewê dê dikey. Methê tu wî tiştî dikey. Bêjî tên ev tişt te xir xelet in. Vêca da tu xwe ji wan xeletiya parêzî sedeqê ji malê xwe bîne der. Heqê wan xeletiya ewê tu dikey da pê paqij bî. Gel hindê jî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî El ekserûn humul esfelûne yewmel qiyame illa men qale bil malî hakeza ve hakeza ve kesebehu min tayyib. Yanî ew kesê gelek mal heyî dinyayê de em gelek hejê dikey û gelek methê wî dikeyn. Bêjin kes wekî wî nîne. Bes roja qiyametê wesa nîne. Subhanallah roja qiyametê mewazîn eksê mewazînên me yê dinyayê ne. Roja qiyametê Xwedê te Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem el ekserun el esfelun. Yani ew ê gelek hey ew yê xartir e. Û ew zîna ji te beheştê jî. Çunku hisêba malî gelek al gel hey. Yê feqîr dê çi ma berîkên min hit paqij in dê çi hisêbê li gel min key. Min çi nebûye da heq û hisêbê ka te ji kî ve îna û te çi da mesref kir. Dê zîka mirov çî. Bes ew ê gelek kom kirî dê re dibiştê were. Ka te ev pare ji kî ve înaye? Ka di rêkeka helal de te înaye an ne? Eva musîbetek. Û musîbeta duwê ka ev pare te di heqê wî de mesref kiriye an ne? Te malê Xwedê Teala jê înaye der an ne? Malê feqîrî te jê înaye der an ne? Ji ber hindê Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjîtin, El ekserûn el esfelûn yewmel qiyame illa men qale bil malî hakeza we hakeza. Ew mal ew ê hatî tu belave bikey û sedeqê jê bidey û xêra jê bikey we kesbuhu min tayyib û ûş Rêkeka helal hatî çiku innallaha tayyibun la yeqbelu illa tayyib. Ji ber hindê gelê xişk û bira fer em hemî harî kariya ê ku dibikeyn ser xêrê û ser qenciyê. Equlu qewlî hada we estexfirullaha lî we lekum festexfiru innehu huwel gafurur rahim. Rehme li we û dey bavê tu piştekê werine sîngî cihê cemaeta piştê bikin. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال لي خشكو برا إن شاء الله بري خطبة خبري ما هيك بينم أو مترو كانسل بابليك هيرينج 22 هیواسê yanî duşembê saet 5 dê îctîma hebin da qerarê bidin ser wan mirova ew ê li medresa şûl dikin. Bica fere gelek xelkê me li wêrê şûl ket em hemî harîkariyê tu wan bîn li gel wan biçîne wêrê heke duşembê saet 5 dê li wêrê bin. Yanî duşembê heke hez bikin pêyî ve jî ji wêrê biçin meselen zîtir saet 4 an 3 û nîv bihêne vêrê û ji vêrê pêyî ve biçin heke vê nekevin edrês û tişta inşallah dê lewha îlanata ji derve vekeyn geleka fere em hemî harîkarê wan bîn ku ev mirove rizqê wan nehête birîn çiku ev her xelkê me ye subehiyeke ew muhtac bûn û tengav bûn divêt em hemî her harîkariya wan bikeyn ji ber hindê em nîke harîkariya wan bikeyn baştir e û fere ser me. Dîsa meşrûê mizgeftê gelê xişk yanî me yê teqdîd kirî kêm kêm nêzîkî 60,000 heta 70,000 dê li wî musallayê çin heta dirist bîtin. Ja ew jî gelê xişk bira heke em hemî pêk ve harîkariya ê ku du nekeyn ew meşrû temam nebîtin. Xêreka mezin e her kesekê li wêrê sucdekê dibetin ecrê te yê heyt wê nivêjê da ew li wêrê tête kirin. İnşallah tisbuat hêt da dê teqsîm jî bikeyn. Yani ne şert em bêjne te tu illa dê 10,000 dê 20,000 dê teqsîm ew ê çêt kehrebê ew ê çêt mesela bêj wela ez tehemmula mesarîfê plambingê kem êk bêjit ez tehemmula karpêtê kem dê bêjit ez tehemmula kaşî û tiştê te bê her yekê heke tehemmula tiştekî biket inşallah meşrû dê pirê ve çît wekî gulekê û xelkê me elhamdulillah xelkekê xêrxwaz e heş xêrê diketin. Em hemî pêk ve harîkariya êkûdu bikin da ew xêr bo me û eyalê me û zurriyeta me û belkî ew xêr bîte sebebê hindê Rebbil Alemîn rehma xwe dilê me da û dilê eyalê me da jî bi darêjîtin ser îmanê thabit biket. Eqûlu qewlî hâzâ ve innallaha qed emere bi emrîn emîm febede'e bi nefsih ve thennâ bi melâiketi qudsih ve thellese bi alemi cinnihi ve insih feqâle ve huve asdaqul qâilîn innallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebî. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا مريضا إلا شافيته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته ولا.